Wéi kann een d'Allocation de vie chère an d'Energieprimm ufroen? Dat ass ganz einfach, Dir musst éischtens kucken ob är Situatioun de Konditiounen entsprécht. Dir kënnt iwwert den fns.lu nokucken ob äert Akommes an är Wunnsituatioun de Konditiounen entspriechen fir dës Allocation an, oder dës Primm ze kréien. D'Kannergeld gëtt beim Akommes net matgerechent. Wann dat de Fall ass, kënnt Dir d'Allocation de vie chère an domat automatesch och d'Energieprimm ufroen. D'Energieprimm kënnt Dir och kréien, wann Är Revenuen iwwert dem Plafond vun der Allocation de vie chère sinn. Wann Dir sou just iwwert der Limitt leit, kënnt Dir dee selwechte Formulaire awer ausfëllen an ofginn, fir nëmmen d'Energieprimm ze kréien. Zweetens, Iech de Formulaire besuergen. De Formulaire fir d'Allocation de vie chère an d'Energieprimm gëtt et an zwee Formater. Digital op den Internetsäiten fns.lu a guichet.lu, op Pabeier an der Receptioun vum Nationale Solidaritéitsfong, Fonds national de solidarité, FNS, an op Ärer Gemeng. Drëttens, de Formulaire ausfëllen. De Formulaire musst Dir ausgefëllt an ënnerschriwwen bis den 31 Oktober 2022 un den FNS schécken. Dir kënnt Iech beim Ausfëllen och vun Ärem Office social oder vun engem Mataarbechter am Guichet vum FNS hëllefe loossen. Net vergiessen, Dir musst de Formulaire komplett ausfëllen an e Relevé d'identité bancaire, RIB, vum Demandeur principal, also vun där Persoun, déi d'Demande gemaach huet, dobäileeën. Fir datt de Formulaire gülteg ass, muss all Persoun iwwer 18 Joer, déi bei Iech am Stot wunnt, d'Dokument mat ënnerschreiwen. Véiertens, de Formulaire komplettéieren, wann néideg. Den FNS kontrolléiert d'Donnéeë vun Ärem Formulaire. Wann eppes feelt, gitt Dir vum FNS kontaktéiert. Wann de Formulaire net gülteg ass, gëtt en un Iech zeréckgeschéckt an Dir musst e bis den 31. 10. 2022 kompletéieren. Fënneftens, D'Evaluatioun vun Ärer Situatioun. Ass den Dossier bis komplett, gëtt Är Situatioun evaluéiert. Dir kritt uschléissend eng schrëftlech Decisioun vum FNS, deen Iech matdeelt, ob Dir d'Allocation de vie chère an, oder d'Energieprimm kritt. Am Fall vun engem Accord kritt Dir d'Suen vun der Allocation de vie chère an, oder der Energieprimm op dee Kont, deen Dir uginn hutt, iwwerwisen.